Si estás buscando una propiedad amplia, te cuento que esta tiene 7 dormitorios, 2 baños y 139 metros cuadrados construidos y se va tan solo por 88 millones de pesos. Y está completamente remodelada y además te cuento que está a solo minutos del metro Cópalo Martínez, comuna del Bosque. Como se puede ver, la casa está recién remodelada, por lo que es llegar y cambiarse, con espacios cómodos y muy bien aprovechados. Y en el segundo piso tienes una terraza recreativa con pasto sintético que está muy bien para los niños. Oye, las habitaciones son bastante amplias y te cuento que casas con esta cantidad de habitaciones son muy poco frecuentes, lo que representa una muy buena alternativa para poder comprar si tu familia es numerosa. Y si te gustaría que te podamos apoyar en una gestión de crédito hipotecario, también lo podemos hacer con mucho gusto. Cualquier cosa y duda nos puedes escribir, estamos atentos a cualquier comentario. Nos vemos.